Namaskar, kumríksudung akolokké Jonaiko YouTube channel sopé ngok Facebook page sopé. Silo video sompurno eta beleg video. Prothome ngo appíng Mising réngam nopé kumpasupodung, ngom kema bilang. Kapila kema dém kujidun émyémílo, এটা খুব viral হৈছিলে যে ৰাজু মেদক kéla, ngoluk মাননীয় জোনাই MLA Bhuban Pegu sir ké video ko. Édé video dé খুব এটা বেয়া message ngolu Mising réngam aralopé এটা দিলে, বেয়া প্ৰভাৱ মানে এটা পেলালে আৰু। Édé video dém bila ngo ajjoko নিজেই অকণমান মানে দুখী অনুভৱ কৰিছোঁ মানে। কাৰণ মানে বেয়াকে প্ৰভাৱিত হ'ব নেকি émna méngkang। যে ngoluk Mising réngam aralopé এটা খুব বেয়া message এটা গ'ল মানে। Édé video dok légapé ngom যিয়েই নহওক ngok kinné pané takam nopé লগতে ngoluk জাতিৰ কাৰণে সংগ্ৰাম কৰি থকা ngoluk TMPK lopé, Takam Mising Porin Kébang lopé, appílopé ngom ajjoko ngom noluk bíroko, noluk eta aoko émna noluk ajonko émna ngom ajjok kema bilang. Ngosin orokkídíko kinmangai, je ngo YouTube to patungai ba comment do ngom bitungai émna ngo mane video dém bitungai. Édém bila appíng ngom noluk bíroko ba noluk aoko émna ngom appíng Mising réngam nopé ba ngok সংগ্ৰামী সন্থালৈ মানে ngo অনুৰোধ জনাইছোঁ মানে। মানে বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে যেন ngom আৰু lako édémpin ngo জাতিৰ এটা বেয়া message হোৱা, মানে বেয়াকৈ message মানে হোৱা বা প্ৰলোভিত হোৱা মানে édémpin ngo video ngom bikumabong émna noluk kolopé এটা ngo প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ মানে। যাতে যেন ngopak sé YouTube sém igela, Mising réngam légapé, Mising জাতি sok légapé ngo agerko gerbomna gípé émna ngo noluk kolo প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। Odokké réngama, ajjoko raggom nolu ngom kema biyépé émna ngo sé video sokki nolum ajjoko lupa líkdung. Sé réngama. Odokké Mising réngam írroi.